amang taripat tuntukin ka. Uray intong kaano aglabas man ado abagyo. Nutirig nam agmay saka awan amom apagkamangam adakla ditoy para kin ka. Kaputa ay ayatin ka. Makasangsangitin ka no agarubos dagitan luwang iyag kundo di ba nag-aw pakabang araw nuna itiklip ka. Dim ka ba elang ti bumangon adakla ditoy amang tagay tuken ka. Nudim amot pagtarayamon tanasip nget ti dalan mo di kagamak kadaak ditoy ngagserbi araniyag mo. Gaputa ay ayaten ka di kan tumalmalday di kan tumaupupay di kan tuwag may sa tatoy ayat kuken ka sut mang ted piksam mang ted tinamnama mang ited raniyagken ka siya kunti pagkamangam gaputa